korruttamisega. Ja näete, võtame siis kõigepealt ühe arvulise näite, kus on meil siis harilike murdudega tegemist. Murdude korrutamine on tegelikult kõige lihtsam tehe. Korrutamisel me korrutame lugejad ja nimetajad. Nii et 2 korda 3 ja 3 korda 5. Loomulikult oleks võinud kohe kirjutada siis 6 15, aga seda me ei teinud, sest vaadake, näete, 2 korda 3 ja 3 korda 5, siin saab ju kolmega taandada. Algebraliste murdude korrutamisel kehtib täpselt sama korrutamise reegel, mis arvude korral. See tähendab seda, et kahe algebralise murru korrutamisel me korrutame lugejad ja nimetajad. Ning tulemused loomulikult siis jagame. Ja kui on võimalik taandada, siis ka taandame. Nii et korrutame lugejad, korrutame nimetajad ja tulemused jagame. Alustame lihtsate näidetega jällegi. Kaks A ruutu jagatud 3 B-ga. Ja selle me korrutame siis 9 B kuub jagatud 8 A neljand astmega. Aga näete, midagi keerulist ei ole. Kirjutame siis 2 A ruutu korrutatud 9 B kuupi murulugejasse ja murunimetajasse 3 B korda 8 A astmes 4. Loomulikult me saame siin päris palju taandada, aga enne paneme murujoone paika, sellepärast, et mine tea, pärast ununeb see asi üldse ära. Ja nii võivad tulla sisse siis ka meil väga hullud vastused, nii et näete, 3 ja 9 taandame, 2 ja 8 saab taandada. Ja paneme selle arvulise osa juba vastusest kirja, nii et murru lugejasse 3 ja nimetasse 4. Ja nüüd üritame peast taandada, et vältida seda väga kirjut pilti siin, näete, A ruut jääb murru nimetasse ja B ruut jääb murru lugejasse. Ja see ongi meie ülesande vastus. Neli AB-d jagatakse 2 A miinus B-ga ja seda me siis korrutame B miinus 2 A-d jagatud siis 8 A-ga. Nii et näete, selline suhteliselt lihtne ülesanne. Loomulikult me ei hakka siin alguses mingisuguseid vigureid tegema, paneme täpselt kirja nagu on. Ja nüüd saame natukene juba taandada. No, see natukene on küll selline kirjanduslik termin, aga 4 ja 8 mõlemad jaguvad 4-ga, nii et murru nimetajasse 2, lugejasse 1. Ja kuna A taanduvad, siis näete B ja kalles. Ja vaadake nüüd, B miinus 2 A-d ja 2 A miinus B. Ja nüüd me teeme seal sama viguri, mida me tegime siin juba natuke varem. Me murru lugejas vahetame ära, näete, märgid, aga miinus märgi kirjutame ette. Seega avalduse väärtus sellise trikiga ei muutu. Ja sellist asja kasutatakse üsna tihti, just nimelt selliste avaldiste puhul, kus on siis märgid vastupidised avaldistes. Ja näete,
Vaadake, kui kiiresti me saime selle murru taandutud. Kui nüüd mõni küsib, et kas me ei pea nii paha tõmbama, jääte 2a minus b ja 2a minus b, muru luges ja muru nimetasid alles ja ma maha ei tõmmanud neid, kriipse ei teinud peale, siis vastus on selline, et ei pea. See on ainult, see maha tõmbamine on ainult selleks, et oleks meil näha, et meil need liikmed on siis ära taandunud. Nii, järgmine ülesanne. Kõigepealt vaadake x ruut minus y ruut, ruutude vahevalem. Me siin küll tegurdame, aga hiljem näeme, et see kõik osutub meil kahjuks seekord asjatuks, aga me ei tea seda veel. Nii et ärme siis kiirustame ette. X ruut plus y ruutu ei ole võimalik tegurdada, nii et see jääb täpselt nii nagu on. Ja näete, nüüd tegi küsimus, et mis siis saab. Ja vastus on siin jube lihtne, mitte midagi ei saa. Tähendab, kõik see täpselt nii jääbki nagu on. Nii et kui oleks eksamil selline ülesanne, siis oleks teil kõvasti vedanud, sest et näete, sellega see ülesannega lõpeb. Aga alati peab aru saama, et millal on siis õige aeg ära lõpetada, mitte hakata välja mõtlema asju, mida olemas ei ole, et mõni tahab hakata seal tegurdama veel. Nii, nüüd näete, miinus 2xy on vaja siis kordada murruga, 3 jagatud 2x ruut y, aga midagi keerukat pole, miinus 2xy korrutame 3-ga ja 2x ruut y jääb murru nimetajasse. Täpselt seal, kus ta oli, sinna ta jääb. Nüüd on võimalik taandada. Kõigepealt paneme siis miinusmärgi kirja vastuses, sest me sellega ei juhtu mitte midagi. Kahed taanduvad, 3 jääb alles. Murru nimetajasse x alles ja y-id taanduvad. Nii et näete, meil ongi vastus käes ja me ei pidanud ühtegi korda midagi siin maha tõmbama. Nüüd võtame siis korrutamise kohta natukene, võibolla siis keerulisema näite. Keerulisema ta sellepärast, et meil on nüüd 3 tegurit. Aga kui te nüüd hästi hoolega jälgite ja vaatate ja kaasa mõtlete, siis te saate aru, et ega pole ju suurt vahet, kas me korrutame siis oma vahel 2 arvu või võtame sinna 3. lisaks. Reegel jääb ju püsima. Ainult, et teeme siis, enne kui hakkame nüüd siis siin lõppvastus välja kirjutama, et nii kaugel me ka kohe jõua, siis tegurdame. A ruut miinus B ruut ruutude vahevalem. Korrutamise abivalemid peavad olema peas, muidu on, nad näete ise, igasuguste ülesannetega pärast hulk jama ja need ei saagi ära lahendada, kui need valemid ei tea. B miinus A sulgudesse ja B plus A täpselt samamoodi. Ja nüüd näete, A-d taanduvad, B-d taanduvad, A plus B ja B plus A on täpselt sama asi, järjekord pole ju liitmisel tähtis. Ja järelikult näete, jääb alles A lahutada B, jagatud B minus A-ga. See olukord on meie üle juba nüüd ülesannetes 3. korda, näete, murru lugeja ja murru nimetaja on vastupidiste märkidega. Me jätame murru lugeja täpselt selliseks, nagu ta on. Murru nimetajast võtame arvu miinus 1 sulgud ette. Ja see on selleks vajalik, et me saaksime märgid vahetada. Ja nüüd näete ise, A minus B taandub ja lõppvastus on miinus 1.
Nii et lubasin teile lihtsa ülesande ja nii ka oli. Vaat see ülesande nüüd, kus on siis vaja teha korrutamine, on oma ette juba teisest ooperist. Näete, meil on üsna hirmsaravaldised, aga meile pakub lohutus siiski see, et vähemalt ühe avaldisega oskame midagi kindlasti peale hakata. See on see esimene, T-ruut miinus 49. Kasutades ruutude vahevalemit, loomulikult me saame siis T miinus 7 korda T plus 7. Mida nüüd nende ülejäänud avaldistega siis peale hakata? Tegemist on ruut kolm liikmetega. Järelikult me tegurdame need. Muud võimalust lihtsalt meil ei ole. Nii et näete, tuleb nüüd üsna palju teha siis nii öelda musta tööd. Kõigepealt paneme kirja ruut kolm liikme. Ja nüüd kirjutame siis võrrandi. Ja lahendame siis täpselt nii, nagu koolis on õpetatud. Et selle võrrandi me saame lahendada siis näete taandatud ruut võrrandi lahendi valemiga. T ees olevast arvust pool vastupidise märgiga. Nüüd võtame 2,5 ruutu. End selliste arvude ruutusid on hea peas teada. 1,5 ruutu, 2,5 ruutu, 3,5 ruutu. Sest neid on tihti vaja, selle pärast. Ja 14 me liidame, kuna selle ees on võrrandis miinusmärk, siis ruut juurde plussmärk. 20,25 võtame peast ruut juure, loomulikult 4,5. Nii et kes ütles 4,5, ütles õigesti. Ja esimene lahend, 2,5 ja 4,5 liita, annab meile kokku 7. 2,5 lahutame 4,5 ja saame siis teise t-väärtuse, see on siis miinus 2. Ja lahendid tuleb võtta vastupidiste märkidega, mis tähendab nüüd seda, et me võtame siis, et jätkame seda avaldis, mille me enne kirja panime. T miinus 7 korda T plus 2. Ühe ruut kolm liikme siis oleme nüüd tegurdanud, aga meil on kaks tükki vaja veel. Ja nüüd võtame siis järgmise ruut kolm liikme kraest kinni ja hakkame siis seda tegurdama. Sest jah, kahjuks muidu siin kuidagi hakkama ei saa. Selle võrrandi, mis nüüd tekib, peame lahendama siis taandamata ruut võrrandi lahendi valemiga. Mõni ütleb selle valemi kohta ka pikk valem ja siis selle taandatud ruut võrrandi lahendi valemi kohta lühike valem. No sellised terminid võib jah, oma vahel rääkides kasutada, aga nii öelda eksamitöös või kusagil mujal sellises ametlikus tekstis, siis neid terminid ei ole. Aga lahendame nüüd võrrandi. 13 ruut on 169 ja me peame lahutama siis 4 korda A korda C valemi järgi, ehk 4 korda 2 korda miinus 7. Loomulikult tuleb plussmärk ja 8 korda 7 on 56, jagame 4-ga. 169 ja 56 liita, kokku on 225 ja ruut juur on sealt 15. Vaat need on nüüd need kohad, kus nagu käed ei peaks haarama taskuarvuti järele, et lihtsalt lihtsatest arvudest ruutjuure võtmine peaks olema jõukohane. Me saame ühe lahendi, T1 on 7 ja T2 13 lahutada 15 on miinus 2, miinus 2 jagame 4-ga, miinus 0,5.
Lahendit me kirjutame vastupidise märgiga, aga me ei tohi unustada seda väikest asja, et sulgude ette tuleb meil siis ruutliikme kordaja, nüüd arv 2. Ja ongi jäänud nüüd veel siis tegurdada üks ruut kolm liige ja loodetavasti, kui saatus on meie vastu armuline, siis saame ka sellega hakkama, nii et meie üles on hakkab vaikselt lõpupoole jõudma. Nüüd üks väike ohumärk on, vaadake, vaba liige on arv +7 ja see võib tekitada meil olukorra, et selle ruutvõrrandil ei ole lahendeid, aga lahendame selle võrrandi siis kõigepealt ära, vaatame, mis juhtuma hakkab. Ja käiku läheb jällegi meil siis taandamata ruutvõrrandi lahendi valem. Nii et -15. -15 võtame ruutu, 225. Ja nüüd tuleb siis tõesti miinusmärk, sest et näete vabaliige meil plussmärgiga. 4 korda 2, 8, 8 korda 7, 56. Meie kartus oli asjatu, et meil ruutjuur allutab negatiivne arv ei tule. Meil tuleb sinna väga ilus arv, nii et -15. Plus, miinus ja vaadake, ruutjuur alla tuleb meil siis 169. Ja ruutjuur sellest on 13. Nii et saame siis T-väärtused. No siin lahendaja natukene kiilustab sündmuses ette, ta pole meil T-väärtus veel kirja pannud. Ja ilmselt ta jah, näete nüüd siis ehmatas, et mis jama on, et pole ju veel ruutvõrrandi lahenditki. Aga selliseid asju juhtub ja lahendatakse ruutvõrrandiga korrektselt enne lõpun ära, siis vaadatakse edasi. Nii et näete, mõlemad lahendid tulevad meil siis seekord negatiivsed. -7 ja -0,5 ja tähendab seda siis, et paneme siis vastupidist märkidega T liita 7 korda T plus 0,5. Nüüd on nii öelda must töö meil kõik tehtud ja hakkame siis saadud tegureid kirja panema, nii et alustame siis algusest ja peatume siis, kui oleme lõpuni jõudnud. Nii et T ruut -49 asendame siis korrutisega, T -7 korda T plus 7, 2 T ruutu -13 T -7, näete, meil on tulemus seal olemas, paneme selle kirja. Murru lugejaga nüüd on asi korras ja nüüd paneme kirja siis murru nimetaja. Niiviisi. Näete nüüd, hakkab siis meil pihta üks suur taandamine. T miinus 7 taanduvad.
t plus 7 samuti. Kahed taanduvad. Ja t plus 0,5 taanduvad ka ära. Nii et üks asemele. Ja vaadake nüüd siin lahendaja tegi ühe sellise asjaotsa, mis ongi niimoodi võib viia vigadeni. Näete, hakkame vaatama. Ja nüüd vaadake nüüd avastaseks ole, et t plus 0,5 on ikkagi ära taandutud. Ma selle maha tõmbamise on alati see asi, et kui väga tähelepanelik ei ole, siis võib kogemata jääda maha tõmbamata mingi asi. Ja selle pärast kirjutate ka vastuse sisse, vaat siis on asi hästi paha. Nii et näete, meie lõppvastus on siis täiesti siin olemas.